Bubhubhe abantu abathandathu kwingozi ehle kuhola N2 kufuphi naseMooiplaas eMpuma Kapa. We will allow Golden Arrow, if they don't listen to this first warning, to use AI to drive the buses. Abaqhubi bebhasi Golden Arrow eKapa bangenise uqwebu lwezikhalazo kule nkampani ngelibonisa ukungaxoli ngemithetho emitsha nengakhokelela ekubeni uninzi lwabaqhubi luphulukane nemisebenzi. Uma befika bezela befika besithi gogo asikhokhe esikoleni imali enganganale mali. Ngithi ngizoyikhokha ngani ngoba phela anginamali. Banexhala abazali nabantwana besikolo iLugatshe eMpendle KwaZulu-Natal ngokuhlala kwabantwana emakhaya emva kokujikiswa esikolweni ngenxa yokungabi namali yokuhlawula imali yonogada phakathi kwezinye zemali ezifunwayo. Sinibulise emakhaya ukanti andambe ndodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Bathandathu abantu abathe baphulukana nobomi babo ngentseni yanamhlanje kulandela ukungquzulana kwezithuthi kuhola N2 phakathi kwaseMooiplaas nesixeko sakuGompo. Ingxelo zithi esinye sezithuthi sitshe sanqonqa ngethuba sinabantu ngaphakathi. Akukacaci ukuba imozulu embi ngunobangela woku kusini na, kwaye basemagunyeni babongoze abo basezindleleni kuba baqhube ngononophelo. Singavuma ngenene inenekazi libelonzakele ngokumasikezi kwingozi leyenzeke ngentseni namhlanje phaa ku-N2 ngaseMooiplaas. Uthe wanikezela sakufika esibhedlele nto leyo ithetha inani labantu abaswelekileyo kule ngozi elibeke kwisithandathu. Funa uqitha amazovelwano angazenzisiyo kwezo ntsapho zehlelwe lifa elimnyama kule ntlekele. Sikwafuna ukuhlaba ikhwelo kuwe wena msebenzisi wendlela ubuhlaba ukhangela ezindleleni njengoko imozulu ingancedisani nathi. Abaqhubi bebhasi zakwa-Golden Arrow eKapa bagrogrisa ngokubeka phantsi izixhobo ukuba ngabi inkampani ayenza inguqu kumgaqo wayo wokuziphatha. Batyhola inkampani ngokuphansi ukuthethana nabo ngalo mba kuqala yaye udala isankxwe empilweni zabo. Ezinye zenguqu zezokuba xa umqhubi efunyenwe enetyala lokuqhuba ngokungenankathalo uza kugxothwa ngoko nangoko xa enesilumkiso sangaphambili esifana nesokusebenzisa umnxeba eqhuba. Bavakalise ukungaxoli abaqhubi bezibhasi zakwa-Golden Arrow ngento yabathi imigaqo-nkqubo yokuziphatha enengcinezelo kubo njengabasebenzi. From our experience, comrades, practices that are not written is when you speak while driving, when you use your cell phone while driving, and when you drink while driving, when you eat while driving. It's not written. But it is a practice that is at Golden Arrow. That if you do one of those things, you will get 6 months, 12 months and dismissal. A written policy, which is reckless, negligent driving or dangerous driving, is where when you do it for the first time is 6 months, you do it for the second time is 12 months, you do it for the third time is dismissal. Abaqhubi bagrogrisa ngokubeka phantsi izixhobo ukuba ngaba inkampani zibetha ngoyaba izikhalazo zabo yaye bathi inkqubo yabo baza kuyikhuphela esitalatweni. We will allow Golden Arrow, if they don't listen to this first warning, to use AI to drive the buses. We have come to give the first warning shot to Golden Arrow. And that warning shot will be followed by mass mobilization. Noko kunjalo inkampani ayigungqi nayo kwisigqibo sayo. As Golden Arrow, it's our responsibility to make sure that our drivers are behaving in a way that is safe. We need to protect the safety of passengers, other road users, and the drivers themselves. And all of our policies and procedures and disciplinary codes are designed to protect people's safety. So we don't agree that it's not being applied fairly, but we also respect the fact that the unions are able to use various processes to come and discuss it with us, or to use the South African Road Passenger Bargaining Council's dispute resolutions if they feel aggrieved or concerned about anything that is happening. Abasebenzi batyityimbisele umnwe ke inkampani benyanzelisa impendulo kwiintsuku ezili-14.
Umasipala waseMaruleng nokumda waseMpumalanga kunye neLimpopo uqhuba uhlolo kwiifama ezininzi ezingqonge i-Hoedspruit ubambisene nabezomthetho. Sodolophu lomasipala uTseko Musulwa uthi eminye imiba exhalabisayo seliqatshelwe kwezinye zeefama, phakathi kwayo ukuqeshwa kwabemi bamazwe ngaphandle abakweli ngokungekho semthethweni kunye nabanini beefama abahlawula imivuzo engaphantsi komvuzo oqingqiweyo. Luye lusanda uxinzelelo kwicandelo lezolimo eHoedspruit njengoko abasemagunyeni beqinisa uqoqo kwiifama ezahlukeneyo kule ndawo. Usodolophu kule ngingqi uthi ngokuqinisekisa ukuba abanini-fama bathobela ngokupheleleyo imithetho yabasebenza kweli loMzantsi Afrika. Olu thotho lwamanyathelo angqongqo luza emva kokuba abahlali kule ndawo behlaba ikhwelo lokuba kuqinisekiswe ubuzwe babasebenzi kule fama. As we stand here, we are picking up that the minimum wage is not complied to, which is 30.25 per day. Currently, in a day, they should be getting 272 rands and 50 cents. They are getting 140. As you can see, they are not get up in PPE. They are in their private clothes, which is exposing them to a risk of injury. There's also no ablution facility inside, as you can see. Umusolwa uthi kukho iingxelo zokuba abanye abafuduki abanamaxwebhu afanelekileyo kwaye bacele kwabanentsente besakuva ngolu qoqo. Nangona kunjalo uthi abasemagunyeni basezithendeni zabo. We have released some SAPS team to go look for them. We are told it's a sizable number and we have to comply with the legislation. Umasipala waseMaruleng uzifumana ekwimeko ebuthathaka efuna ulungelelaniso olululo. Nangona icandelo lezolimo lisisiseko soqoqosho kule ngingqi, abasemagunyeni bagxininisa ukuba uphuhliso lwezemali alukwazi kwenzeka ngaphandle kokuthotyelwa komthetho. How I understand it is that there were some few employees that didn't have their passports, so they couldn't obviously verify the stickers inside, so they left there, not staying on the premises. Njengoko lamanyathelo eqhubeka, abasemagunyeni bagxininise ukuba bakulungele ukunqakula kunye nokuqalisa iinkqubo zomthetho ngakwabo bafunyenwe benetyala lolwaphulo-mthetho. Sele kuphela iveki bengasayi esikolweni abafundi besikolo samabanga phantsi Lugaje eMpendle kwiphondo laKwaZulu-Natal okuze emva kokuba abafundi benikwe uphumaphele ngenxa yokuba bengakwazanga ukubhatala imali ezithile kwagqitywa ngazo sisikolo kunye nabazali. Izimali ziquka ezo zokubhatala itishala eqashwe yibhodi yesikolo kunye nonogada nezinto zokucoca zangasese. Abazali abanabantwana abagxothiweyo esikolweni bathi imali ezifunwayo abanazo nanjengoko bexhomekeke kwimali yesibonelelo sikarhulumente. Uma befika beze la, befika besithi gogo kuthiwa asikhokhe esikoleni imali enganganale mali. Ngithi ngizoyikhokha ngani ngoba phela anginamali. Imali enginayo imali le esiyidlayo engiyithola la kuPoyinandi bekuphelile-ke kuphelile. Ilungu lebhodi yesikolo lithi kwakuthethiwe nabazali kwavunyelwana kodwa ngoku abayikhuphi imali. Sase sivumelana ngokuthi ukuphela kukaJulayi, ukuphela kwaJuni uma kuzovulwa ngoJulayi ngoba ngoJuni izikole zizovalwa. By July umntwana akafike eyiphethe ukuze singezugcina bazali kufinyelela kubantwana ngoba akufanele uma silwa izimpi zethu thina njengabantu abadala kugcine kulimala umntwana. Sinenkolelo ke yokuthi uma kunenkunzi nje ezimbili ezilwayo into egugayo kuye kube utshani. So okuwabantwana ke esinekusasa labo esifisa ukuthi nabo baliphile ngendlela abafisa ngayo. Abazali ke bafike manje ekutheni bangakwenzi futhi again ukuthi abantwana babanike uma kuqala uJulayi. Abafundi abachaphazelekileyo bathi banexhala kuba ngoku bayashiyeka kwizifundo zabo. Ezinye ingane ziyafunda, thina sihleli nje lana, ziyafunda ziyaqhubeka futhi nje sesizobhala njengoba nethemu nje imfishane kangaka. Basikhombisa emaphepheni umuntu ebhaliwe ukuthi 100 rand donation ku240 wephoyisa bathi 180 wathisha abakawubali. Bona bese amarima u2 shothi 200 wamarima. Isebe lezemfundo belingekafumaneki ukuze liphawule ngethuba sisiza emoyeni.
Umphathiswa wezezimali uMnumzana Enoch Godongwana kunye nomphathiswa weCOGTA uVelenkosini Hlabisa baqinisekisile ukuba isebe lezezimali liza kuyikhulula imali engange-13.5 billion yeerandi bibanjiwe ngakoomasipala abangama-69 abasilele ukuthobela imigaqo ngenjongo yokuphucula ukunikezelwa kweenkonzo. Umphathiswa uthi ukuze bafumane ezi mali aba masipala kufuneka babeke izicwangciso zokubuyisela uzinzo lwezemali kuze bajongane namatyala abo akhulayo. National Treasury will commence releasing the remaining money withheld in July 2026 from local government equitable share from the 31st of July. The decision follows the comprehensive assessment process undertaken, including the active monitoring of compliance by the affected municipalities after National Treasury temporarily withheld transfers in terms of Section 216, subsection 2 of the Constitution. Iqela le-EFF lifake isibheno ngqo kwinkundla yomgaqo-siseko ukuba iphonononge isigwebo sakutshanje senkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni negwebe ngecala likamongameli Cyril Ramaphosa ukuba ithintelwe inkqubo yekomiti yepalamente ejongene nokuguzulwa kukamongameli. Ilungu le-Gauteng TRT uPhimi Sekgobela ukuqukumbela ubungqina bakhe namhlanje njengenqina likarhulumente kwityala lokuzama ukubulala elibandakanya uVusimuzi Kate Matlala, unkosikazi wakhe kunye nabanye abathathu abatyholwa nabo. uSekgobela namhlanje unikezele ubungqina bakhe mayelana noqoqo nokuthinjwa okwenzekayo ngomhla wokubanjwa kukaMusa Kekana. uSekgobela woleke ngelithi ngokomthetho bengamagosa omthetho bavumelekile ukuba benze uqoqo nokuba akho zimpepha zokuqoqa. uSekgobela ikwanguye owabamba uKekana kunye noMichael Bule eBramley ngo-April ka-2024 emva kokubandakanyeka kudubulo sekubulawe umntu eFerrier-Negeng. Sosibajikelele we-ANC uMnumzana Fikile Mbalula ufakene umlomo namajelo endaba namhlanje ngemiba eliqela nequka ifuthe leenkqubo zekomiti yepalamente eqwalasela umba wokuguzulwa kukamongameli Cyril Ramaphosa esikhundleni sakhe kwanomyalelo wenkundla ephakamileyo eNtshona Koloni nalapho athe inkundla imisele inkqubo ukuze iqhutywe ngendlela enobulungisa engangxamisekanga neza kunika ilizwe imiphumela efanelekileyo. On the parliamentary process concerning the President and the order of the Western Cape High Court, the ANC asks the nation to hold one line. The process is what matters. A fair process will give the country a result it can stand behind. Let us set out plainly what the court actually said, so the matter can be read calmly, because there's a lot of talk, including the interpretation from time to time of what the courts decide, of what the Constitutional Court have decided on this matter. First, the court granted an interim order that pauses the public hearings of the parliamentary committee. It is a pause, not a cancellation. Secondly, it did so to allow a proper court to hear the review the President is entitled in law to bring set down for the 2nd to the 4th of September. Third, the court did not decide who is right or wrong on the substance. It protected the process so that it is done correctly. Mbalula ukwathe umqulu wabo wezithembiso zonyulo lorhulumente basemakhaya selebeza kuqukumbela yamagosa abo kuzwelonke aza kunika ingqwalasela kubagqatswa abonyuliweyo ukujonga ukuba bakulungele kusini na ukusebenza. Uthe bonke abagqatswa babo baza kwaziswa ngomhla we-15 ku-August walo nyaka kwindibano yokuphehlelelwa kwemanifesto yabo neza kubanjelwa eDiepsloot eRhawutini. The national officials themselves, sitting in panels with the National Executive Committee, have now interviewed more than 200 candidates against a common standard of competence, ethics, and fitness for purpose. What remains is the most careful stage of all,
The national officials, having done the interviews, will now go municipality by municipality through the painstaking task of deciding who is truly fit for the purpose in each council. Those candidates will be announced in the coming weeks. Alongside them, our manifesto, the movement's contract with the people for the next 5 years of local government, is nearing finalization. As inputs of the sectors of communities continue to come in, and it too will be revealed to the nation on the 15th of August here in Gauteng at River Park in Diepsloot. Lowo ebesakuba yinhloko yecandelo elizimeleyo lophando elichasene norhwaphilizo e-IDEC u-Advocate Andrea Johnson uxelele ikomishoni kaJaji Madlanga kuba wayengazi kuba abaphandi kwicandelo lakhe babephanda ngeqela le-PKTT nangona inguye owakhupha umsila wengwe efuna amaxwebhu anxulumene neli qela. Lo msila wengwe wawufuna amaxwebhu anxulumene nokunyuselwa kwabaphathi kunye namalungu e-PKTT kuquka namaxwebhu aphathelene nokuqeshwa kwentloko yezobuntlola kulwaphulo-mthetho. Unjengele Dumisani Khumalo. If you were already aware, you would probably also be aware that that disbandment or purported disbandment was controversial. Correct. And that being the case, surely then mention of the PKTT in the manner in which it is mentioned, a generalized investigation of all PKTT members should have raised curiosity in your mind. Correct? Correct. Correct. And that would have been a basis for you to look more closely as to why the PKTT was included. In the summons. In the years. Correct. Yes. Or they were conducting other investigations that had nothing to do with Mr. Adams's complaint. Or the A1 or the supplementary, yes. And it begs the question, who was driving this? And what was the motive? Commissioner Baloy's question on Thursday. What was IDEC's motive? Was there political interference? Was there infiltration? Because those are the answers this commission must ask. It's great that we are looking at facts, but facts point to individual cases where things went wrong. What is the big picture? Is it political interference? Is it infiltration of IDEC by unknown people? Is it a hidden hand that we don't see in any of these documents? Those are the questions we must ask ourselves. And the best person to answer would be the person who drew up this document and indicate the basis on which he lay for these documents. Bambe ngazibini ke kuwe qwathikazi noma mzangwa ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukelo wamaphekhayeni ndikwamkele ke kwiqonga leMozulu mna ke bethu igama lam ndikuthabile ke ndeyinzwakazi yabathembu mvanje ke bethuna masijongeni ke yenjenje iMozulu leyo ke mbukeli sesiphawule kaloku ngomfanekiso wokuqala ogxilayo kakhulu ke kwiziganeko zemvula nomoya nje kuwo wonke uMzantsi Afrika nawe ekhaya uyabona noko kucwenge kamandi indawo ezininzi ke ezikwintshona yelizwe impela futhi kulo lonke elapho lapha ko-Free State futhi indawo ezininzi futhi ezikumantla KwaZulu Natal napha embindini futhi kompumalanga namazantsi ke mbukeli futhi aseLimpopo ngokubanzi masiphawuleni ke bethuna futhi amaqondo wethu okutshisa kaloku aphansi naphezulu ke sijonge iphondo lokuqala eliphaya kaloku mbukeli wam futhi ephondweni laseMpuma Kapa kwindawo ezininzi ke zalapho njengapha kumazantsi futhi lentshona yalo phaa koRhafu kwasekuseni futhi kuyafefa umoya ubhodla kakhulu ubikwe ekuseni futhi lo maqondo aphansi kakhulu ke nanje lapha ngo-4 degrees napha kombindini futhi entshona phaa koKaladokwe futhi ekuseni yilongqele kakhulu ngo-7 degrees benjenje futhi ke mbukeli wam lapha kaloku eFree State kufefa kakhulu indawo zonke futhi zelaphondo mpela futhi ke kumantla wanjengapha koVelkom sekuseni futhi kuyabanda kakhulu ngo-7 degrees ngokunjalo futhi ke mbukeli wam koFixburg yingqele
ingqele nenkwankqa ka-3 degrees benjenje futhi kwelaa phondo lapha ke mbukeli wam entshona kapa ndawo ezininzi ke futhi zelaa phondo ezikumazantsi futhi nempuma njengapha koogeorge kwasekuseni yiloo ngqele kakhulu phaya nase-oakswan kuyabanda futhi ngo-4 degrees benjenje mbukeli kwelaa phondo ke lapha konorthern cape indawo ezininzi ke futhi eziphezulu kwelaa phondo njengapha ko-aphi kwasekuseni futhi kucwengile kubanda impela futhi phaa ngaselunxwemeni ko-alexandra bay kwasekuseni futhi loo maqondo asephantsi ka-13 degrees kanti ke futhi baphila kanje kwelaa phondo ke mbukeli lapha ko-northwest ndawo ezininzi futhi ke mbukeli eziphezulu kwelaa phondo napha encamini futhi njengaphaya komahikenge ekuseni futhi nazo zonke nje zoziphaluka yinkwankqa nengqele phaya ka-8 degrees baphila futhi kanje ephondweni mbukeli lasegauteng apho sikhoyo thina ngalo mzuzu mpela phaa kumantla kwelaa phondo njengapha kojohannesburg futhi embindini kwasekuseni yingqele napha ko-springs futhi kuyabanda phaya ngesithandathu xa bevuka ngomso kanti ke futhi benjenje kwelaa phondo mzontsundu lapha kaloku limpopo ndawo ezininzi ke futhi ezikwintshona namazantsi kwelaa phondo njengapha kothabazimbi kwasekuseni ngomso ngo-7 degrees napha futhi kopulukwane kuyabanda xa bevuka ngomso kanti futhi nantsi imozulu phaya ke mbukeli ephondweni laphaya kompumalanga ndawo ezininzi futhi ezikwintshona nombindi kwelaa phondo njengaphaya emalahleni kwasekuseni futhi yiloo ngqele nokuxhaphaka kakhulu kobhuda komoya phaya kostandard thina ekuseni kuyabanda kakhulu phaya ngenxa yeqanda kanti mbukeli futhi baphila ngolu hlobo kwelaa phondo laphaya ke kwazulu natal indawo ezininzi futhi ezikumazantsi nentshona phaa kwelaa phondo njengapha kokokstad ekuseni futhi kuyafefa yonke laa ntsasa ngo-5 degrees napha futhi ethekwini kuyabanda nje yonke intsasa ngenxa yelashumi nje elikhathwa sisihlanu mna ndikuthanda kangaka xeshele miyoli Kamnandi mawethu.